Mejuah-juah turang ras senina, jumpa ka kita i bas Pekan Penatalayanen GBKP berngi si pepituken enda. Mari sipesikap ukurta. Kebaktinta enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras kerina isina, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia perdosa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, ulu gegeh man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Kuan-kuanen 16 ayat 1. Mari ras kita muji Tuhan, i bas Tuhan nikapken keputusen si mehuli man banta arah Kitap Ende-endenta. Kekelengen Tuhan, seh masana kita ndekahken Kata Dibata si jadi renungenta i bas Pekan Penatalayanen berngi si pepituken enda. Mari ras kita lebe ertoto mindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Kataken kami bujur Tuhan, berngi enda pulung ka kami ulihi, berngi pepituken, kenca enem wari iarak-arakndu ras itaruhkenndu ka kami, guna jumpa ras Kam ndatken pergegeh ras kepentaren i bas wari-wari si enggona. Berngi pengujung enda Tuhan, kataken kami bujur sebab tetap kami sehat-sehat. Janah tetap ka kami erpengarapen maka iberekenndu kami kepentaren arah katandu, gelah berngi enda ertambah-tambah gegeh ka kami kerina reh ngasupna kami ngikutken dalan Tuhan i bas ndalani tahun 2021 enda. Ngerana Kam o Bapa, enggo sikap pusuh kami ndengkehkenca. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, berngi enda jumpa ka kita i bas pekan berngi si pepituken. Berngi pepituken. Angka pitu i bas tradisi kalak Israel e super e. I je me Tuhan masu-masu, maka adi banci wari-wari terakhir e lah gia, empatkenndu reh ulu keri. Leben kita berkat asangken ngaloken pasu-pasu. Tujuh itu adalah super di kepala orang Israel, ya, sempurna, kira-kira begitu. Berngi enda temata pe istimewa, rencana Dibata mehuli. Rencana Dibata mehuli. Ada apa ini ya? Kenapa Tuhan merencanakan yang baik-baik saja? Kai nge untungna erban mehuli enda? Kuakap adi sieteh kari engkai maka Dibata erban mehuli, wari enda enggo rugi siakap rukur latlat. Pasti ada keuntungan yang super di balik cara berpikir si mehuli. Untuk itu mari kita bahas temata enda arah Kitab Jeremia, bindu 29 ayat 11 seh 14. Kitab Jeremia bindu 29 ayat 11 seh 14. Bagenda kata Tuhan. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang labo gelah cilaka. RencanaKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak aku, janah reh kam ndahi aku dingen ertoto, janah kualoi kam. Idaramindu aku, janah jumpaindu aku, erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu aku. Tuhu katangku, ijumpaindu me aku dingen kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari, kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i ja kam enggo kukerapken. Jenari kubaba me kam mulih ku negerindu, jenari i ja nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Kekelengen Tuhan, enda sesuatu yang cukup unik, ya. Tuhan itu memiliki rencana yang baik, tapi faktana kalak Israel enda paksana kal bas pembuangen. Orang Israel itu berada dalam pembuangan. Biasana kalak si bas pembuangan e agak macam-macam gejolak spiritualna ras gejolak psikologisna. Namanya juga terbuang, ya, merasa tidak berarti dan sebagainya. Dan biasanya orang-orang yang terbuang itu putus asanya luar biasa. Dua kemungkinan terjadi bas kalak si merasa terbuang ras putus asa. Pengen terjadi perubahan cepat. Pengen keluar, pengen berontak. Adi la mampu keluar ras memberontak, pengen bunuh diri, begitu saja. I tengah kesulitan enda, enggo sangat tergantung ise temanta cakap-cakap. Kam pernah kang kam linon, jika kita ketemu teman yang tepat, banci kita optimis. Tapi jika kita ketemu teman yang salah, banci ka kita depresi, bage. Jadi, aku kuperdiateken enda sampel sederhana saja. Pada masa Covid enda, melala kal beredar, apa ya, melala kal beredar informasi tentang kapan selesainya Covid dan bagaimana menyelesaikan Covid. Dan cara tananggapi pasti tergantung dari kualitas kejiwaan kita. Orang-orang yang umpamanya tidak cukup berpikir positif, memang pertotonna pe kuritap nari gelah dibaci, sekali jam 12 berngi enggo dung Covid enda bage ya. Dibaci pagi pe pagi enggo dat giliran vaksin kita kerina. Biasanya orang-orang yang tidak memiliki kuota pertahanan yang cukup kuat dalam menghadapi tantangan itu akan mencari solusi yang kencang-kencang, mencari jalan keluar yang cepat-cepat tanpa pertimbangan apakah itu realistis atau tidak, membangun kita atau tidak, dan sebagainya. E maka lo teta mamang sanga Covid enda melala nge tinadingna jelma, deba, sanga Covid enda i, gua gelarna, labana gua-gua pe. Kenapa? Karena itu pengaruh cara berpikir. Ada juga yang takut ekstra. Mungkin karena lit ka trauma-trauma. Atau adi aku kuperdiateken, melala kang jelma reh jorena kan ca Covid enda pe, aku me kaba njahe tading. Keren. Piga-piga Mamreta keren ku daerah Semori enda. Beredar isu yang dia manfaatkan dengan positif, nina bagena. Mulai padang bulan sampai lau balang, langa lit perpanggang B2 ras perpanggang B1 mate kena Covid, nina. Lo kutehe, apakah surveinya sudah dilakukan atau tidak, itu membangkitkan sebuah isu bahwa sop biang, sop babi, sehat bana jelma. E maka kerina enggo jelma daram-daram. E bukanna usaha kapndu antar jemput sop babi, sop biang ke rumah, lako 150 porsi per hari. Keren juga ini kan. Mampu ia survive di tengah rasa khawatir dan bukan dia yang untung saja, tapi dia membangun apa, wacana yang membuat orang optimis dalam kehidupan. Kaba njahe, pemana melala ka kalak e mbiar ku tiga. Melala ka Permatata menawarkan diri menjadi Gojek kecil-kecilan ketimbang nganggur tena kan. Aku kuidah bas kesempatan enda, bahan renungenta enda paksana kal itulis waktu bangsa Israel i pembuangen Babel. Ketika bangsa Israel itu tertekan, muncul dua tawaran. Sada arah nabi-nabi palsu yang mengatakan bahwa paling lama kita akan hanya 2 tahun di tempat ini. Paling lama kita akan bisa keluar, bisa survive. Dan jelma-jelma si mungkin agak panik, jualan yang kayak ginian akan cepat laku bage. Nterem dungna pengikutna, akhirnya orang membayar pajak ke dia. Dia membangun sistem, apa ya, kepemimpinan kecil-kecilan, dia memanfaatkan rasa khawatir jadi pangsa pasar. Secara psikologi marketing kan gitu ya, kekhawatiran manusia itu bisa menjadi pangsa pasar. Rasa khawatir orang bisa kita kelola menjadi sumber income, bage. Anak enda jago e nabi palsu e. Kekhawatiran kalak Israel dia manfaatkan menjadi sumber-sumber penderitaan. Aku pernah membaca sada buku bisnis kalak Cina, lit pernah kutukur sada buku, nina bagenda judul buku ndai, 36 The Best of Chinese Strategy in Business. 36 strategi Cina terbaik di dalam dunia bisnis. Salah satu, apa itu? Kelolalah kekhawatiran dan ketidakpercayaan diri orang. Kedua, ciptakanlah apa yang membuat mereka tidak puas. Seh maka tawarenndu akan lako. Kan itunya masalah di dunia ini ya. Kekhawatiran dan kegalauan kita bisa dimanfaatkan oleh apapun dan bisa menjadi omset bagi orang-orang yang cerdik di area itu. E maka isehken Nabi Jeremia me tandingen dari nubuat nabi palsu enda. Jadi nabi palsu ndai manfaatkenna kekhawatiran orang demi kepentingan personalna, manfaatkenna selera publik yang berkembang demi kepentingan personal. Okelah, kalau memang keuntungannya bisa juga dibagikan sebagai CSR sosial, oke kan? Tapi kadang ini untuk kepentingan pribadi. Reh nina Jeremia, dalam kondisi enda, nakku, ula ciptakenndu pola berpikir si membunuh dirindu. Soal pemulihen bangsa Israel, aku ngenca ngetehsa, nina Tuhan. Kau tidak tahu, ge. Ula ngarang-ngarang, ge kira-kira. Aku ngenca ngetehsa sura-surangku nandangi kam. Si jelas, aku akan memperbaiki bangsa ini. Kai pagi tanda-tandana? Tanda-tandana enda me si perlu kuakap. Kai pagi tanda-tandana terjadi pemulihen man Israel? Si pertama nina pagi, enggo banci kita arih-arih, nakku, enggo banci kita ngerana seperti bapa dan anak. Erlebuh kam kualoi, ngerana kam kualoi. Apa itu sebenarnya artinya? Relasi antara Allah dan manusia dipulihkan. Ternyata pembuangan bangsa Israel ke Babel, jalan keluarnya bukan melepaskan Israel dari Babel, tapi memperbaiki relasi bangsa Israel dengan Tuhan. Karena memang sumber pembuangan kalak Israel ke Babel adalah terpisahnya Israel juga dari Tuhan, melemahnya kiniteken kalak Israel, menghina dan melecehkan Tuhan, seh maka Israel tidak mempercayai Allah Yahweh lagi sebagai benteng pertahanan. Jadi adi memang kalak Israel melemahkan atau menghina Tuhan sebagai benteng pertahanan, jadi kalau mereka ingin pulang kembali ke negaranya atau memiliki hidup yang normal lagi, pekena lebe benteng pertahananndu, apa itu? Relasi baik dengan Yahweh. Kemungkinan enda pe jadi tegoren man banta bas masa Covid. Hampir tiap wari kita ertoto, "Tuhan, selesaikan Covid dengan segera. Selesaikan Covid dengan segera." Pertanyaannya, benarkah Covid yang menjadi sumber kekhawatiran utama, atau carata rukur tentang Covid adalah pembunuh lebih parah dari virus itu sendiri? Virus mungkin banci menjangkit dalam kontak, atau mungkin melalui droplet, atau nafas, atau apapun itu. Tapi jika virus otak enda dijangkiti oleh cara berpikir tidak benar, masker kai pe la mampu nampungsa. Virus otak enda, vaksin kai pe la lako je. Aku kuperdiateken kemajuan bangsa Israel itu bukan karena mereka tidak punya persoalan. Bangsa Israel ini mengalami pandemi berulang-ulang. Adi pernah sicatat, aku kubaca sada buku, tidak terlalu komplit memang kubaca. Situhuna pandemi enda enggo lit. Nai nari zaman Perjanjian Lama. 10 tulah si ibereken Dibata man bangsa Mesir itu semacam pandemi. Dan 10 tulah itu bukan terjadi dalam 10 hari. Berpuluh-puluh tahun dengan ending kematian anak paling tua bangsa Mesir. Bangsa si la malang man Tuhan di tengah pandemi makin melemah, tapi bangsa si malang man Tuhan di tengah pandemi mendapatkan kemerdekaan. Tahun 350 terjadi pandemi doni enda. Mate sepertelu penduduk dunia. Tahun 1385 terjadi pandemi selama 200 tahun lebih sampai 1517, berakhir pada reformasi oleh Luther, Calvin, dan Zwingli. Sebab akibat pandemi ndai mate pandita 50%, pertua diaken dan jemaat, seh maka sekolah pandita tutup. Proses rekrutmen pendeta jadi kacau, proses pemilihen pertua diaken jadi urak-urakan, kalak ku gereja lanai lit. Manusia menjadi kanibal, para pengelola kebodohan, meraup keuntungan dari iman yang tak terbatas dan tak punya pondasi, seh maka kekhawatiran jemaat dikelola menjadi bisnis, bahkan rasa khawatir bisa diselesaikan dengan membayar, bahkan dosa bisa diampuni dengan membayar peti kepada gereja. Itulah yang dihajar oleh Martin Luther dan Calvin akibat pandemi selama 200 tahun lebih. Intina, pandemi itu selalu mendesak gereja mereformasi diri. E maka pandemi enda pe sekalenda, adi la kita merubah diri, situhuna ngadi pe COVID enda, penderitanta tetap nge la ngadi. Tahun 1819 terjadi juga pandemi yang menyedot angka kematian cukup tinggi di Indonesia, hampir 15 juta pada waktu e jumlah penduduk Indonesia belum sampai 50 juta. Tahun 1945, menurut kesaksian bapangku, ia ikut denga mengungsi, terjadi pandemi di Indonesia yang merenggut jiwa cukup banyak dan kematian yang cukup cepat. La teh kalak Karo gelarna, banna nai gelarna laya-laya. Menurut cerita bapa, adi lit jelma mate kena laya-laya, tanemken jam 3, si nguburkenca ndai sekali tanemken ka jam 7 berngi. Begitulah parahnya virus laya-laya. I bas mata kalak Karo seh maka nterem kalak ngata adi ngilas atena jelma, sintapken laya-laya e kal ko ia nina. Sekarang muncul corona. Statistik menunjukkan bahwa 15 tahun terakhir ada muncul lima virus, mulai SARS, Zika, MERS, AIDS, dan termasuk corona. Mbiar aku nca ngadi kari virus corona enda, akan ada virus lain dalam waktu dekat. Pertanyaan kita, viruskah yang kita hentikan? Atau cara rukurta si pekena? Pemulangan dari Babelkah nomor sada? Atau relasi Israel dengan Allah yang akan membuat mereka kuat? Adi tawaren teks Jeremia, kita baca seterusna nina bagenda. Tetap pe kam ipembuangen Aku, sepanjang kam tek man bangKu, maka engkau akan menjadi pribadi yang mengusahakan kesejahteraan negeri di tempat di mana engkau dibuang. Bahkan kehadiranndu di tanah Babel akan menjadi berkat bagi orang. Bukankah itu artinya di tengah masa COVID enda, labo COVID-na je nomor sada man pikirenken, tapi uga kita megegeh i bas Kristus gelah masa COVID enda menjadi sumber anugerah bagi keluarga, gereja, dan negara. Melarikan dari COVID nampaknya bukan mental terbaik untuk kita pilih saat ini, tapi erkemalangen man Dibata jangan-jangan akan memberi kita surprise mindset yang akan mengelola masa COVID menjadi sumber pembangunan terhebat ke depan. Apa itu bentukna? Pasti tidak akan terjadi besok. Sipulihken lebe relasita ras Dibata, maka kita akan menyaksikan COVID adalah peluang, jangan-jangan juru selamat bagi GBKP atau juru selamat bagi rakyat. Karena penebangan hutan mulai berkurang, kalak gutul mulai berkurang, kalak macam-macam mulai berkurang. Mbera-mbera ula kari pinangko urak, kita ka salih jadi pinangko, kira-kira begitu. Kekelengen Tuhan, mudah-mudahan alur berpikir temata berngi enda akan bisa kita tangkap bahwa Tuhan itu memiliki rencana baik dalam masa sulit. Logikana adalah kebaikan dalam situasi sulit akan membawa berkah. Enda me kari untungna man banta. Tuhan tidak pernah mengizinkan bangsanya ke Babel tanpa sebuah persiapan atau planning yang baik. Tapi Tuhan juga tidak akan memberi izin pada orang Israel bebas dari Babel jika Tuhan tidak memiliki niat baik. Jangan-jangan Tuhan juga memiliki niat baik melalui COVID, tapi ngadi pe COVID, adi la lit je kari persetujuan si mehuli dari Dibata, sama saja. Jadi rencana baik Dibata, itulah yang mau kita kejar. Selamat nggeluh bas keleng ate Dibata, sehat-sehat kita kerina, nggeluh bas Tuhan akan membuat kita mampu mengubah tantangan menjadi sumber peluang kemajuan. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si ialoken kami berngi enda, luar biasa Kam Tuhan, Kam memberi solusi terbaik bagi pergumulan bangsa Israel si paksana ijajah i Babel. Secara kemanusiaan kami ingin lepas dari penjajahan, tapi ternyata Tuhan memberi kemerdekaan yang jauh lebih fundamental, yaitu rembak ras Dibata gelah kepentaren Tuhan ngingani bangsa Israel. Sebab idah kami adi kepentaren Tuhan ringan i bas diri kalak si erkiniteken, maka sebenarnya dunia yang gelap gulita dan kacau balau akan Tuhan lakukan, akan Tuhan obah menjadi dunia kehidupan yang begitu indah. Tek kami, Tuhan, maka bas masa kacau enda, adi Dibata erdahin i bas pusuh kami, ngerajai kami, mere kami alu kepentaren, maka Covid akan semacam penciptaan ulang dunia ini di Kejadian pasal 1, dunia gelap enda akan berubah menjadi terang. Dunia akan dikelola dengan bijak oleh anak-anak Tuhan yang hidup dalam hikmat Tuhan. Ajari dage kami, o Tuhan, tetap kami mindo perkuah ateNdu, megegeh kami bas masa Covid enda, tuduhi dage dalan si man tepeten kami, gelah i tengah kekacauan enda bangsa kami ras gerejaNdu menjadi bangsa yang kuat, menjadi cerdas, bahkan menjadi bangsa yang tangguh dalam setiap tantangan kehidupan. Bage me pengarapen kami, Tuhan, adi keleng ateNdu enda jadi man kalak Israel i Babel, jadilah keleng ate si seri man kami anak-anakNdu perpulungen GBKP di tengah masa pandemi Covid-19. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kita kundul. Seh masana kita nehken persembahen pataken bujur man Tuhan, i bas kita enggo ikelengiNa, dua kali kari persembahenta wari enda, si pemena kari man kas runggunta, guna dana-dana pelayananta, si peduaken kari untuk persiapen Natal umumta tahun 2021 enda. Palas persembahenta ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 8 ayat 21, "Man kalak si ngkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, dingen rumah-rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga." Sanga kita nehken persembahen, mari ras kita rende muji Tuhan, "Ermengkah Ukurku." Ermengkah ukurku, Kekelengen Tuhan, seh masana kita nehken ersada i bas pertoton sapat, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur i bas keleng atendu si mpegegehi kami, si ngarak-ngarak kami, sehat-sehat kami seh ku bas berngi pepituken enda. Bujur pe i bas kerina katandu si ialoken kami wari pertama seh berngi enda, janah bujur pe i bas berngi enda, Tuhan. Enggo idah kami uga ulina rencana Dibata man kami, yang dimulai dari perubahan-perubahan yang sangat fundamental, gelah ola kami lalar i bas proses menuju masa depan, atau i bas proses mperjuangken kai si iakap kami tengtang man diri kami. Bapa, i bas keleng atendu si aloken kami, isehken kami persembahen kami, Bapa, aloken Kam bagi bo si merim. Pemindon kami pe, ajari kami gelah kami beluh mpersembahken diri kami man bandu. Bapa si ni Surga, pengujung kerina pekan penatalayanen enda ersada me kami bas lakon persadan si badia. Bere kami gegeh kesehaten, Tuhan, gelah kari bas lakon persadan si badia si itetapken gerejandu. I je kami membangun komitmen ngaloken darah Kristus, berarti kami ngaloken nggit ka kami bagi Kristus, mereken diri kami jadi persembahen, jadi sumber kekuatan, jadi ulu kejuah-juahen man kalak si deban. Amin pe kami harus mengorbanken diri. Bapa si ni Surga, i bas berngi enda pemindon kami selama 7 wari, pesuangken gegeh kami, o Tuhan, sehat-sehatlah kami bahan Kam. Pasu-pasundu kerina kesehatan kami, istirahat kami, dilit kami paksana kurang megegeh, tuah pasu-pasundu man tambar sepangan inemen rikut ras istirahat kami, gelah Bapa kerina gegeh si paken kami 7 wari enda, suang ka jadina erkiteken Tuhan si masu-masu. Pasu-pasundu kerina serayandu si ngelayani kami kerina selama sada minggu enda, rikut ras keluarga, pasu-pasundu pe kerina pengurus PJJ si ngaturken kerina perdalan alu mehuli, itotoken kami pe pengurus kategorial si ngiah-ngiahi teman seh maka banci kami rutin pulung, itotoken kami pe pandita kami, gelah tetap ia sehat bas runggun selaku teman kami ndalani kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami, gelah kenca dung kari pekan kami enda, tetap Kam si jaga kawal kami berngi enda, sehat-sehat kami, seh kami medak bas wari si pepagi lit i bas mejuah-juah. Bagem Bapa pertoton kami, reh kami bandu i bas gelar Yesus si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.